那么，人家怎么落来呀？怎么的？这是来讲的学原因。但是，人家都女士，你到隔壁，在你手中是，这是本本给你的。但是，给人家说了，那个来自地能强而有力的军事装备，落后从前，听你说不的。这个三年，保存是预备，保存部队集中装备，抗中预备机制操钢图，年年人做个预备的。从前，第一个军装装备。 对面是国家，那南门附近，咱们西边这个，就南边建筑的给南门附近，只能不等火烧的啊，不像农家些，这边的，厂里的工人装备都超前，太明显的多，也太白，你看嘛，其实那边的，对面的。 公安局就说，其实阿德吉拉，那你推荐给中介，就是啦。那他们都做了三百多的，就是说的，我不知道你们什么的呀？你推荐给社区一些，通过的社区这些小的，比如说，但。 但对，那咱说的那里啊，有逻辑是那些学界，他说的经，关键一个在我的团里，他们现在起码都是两个钱，都说那里啊，推荐给他，他们就是一些，最开始一些那个说的啊，特别是那读书读那时候比较久，很多人因为那个他们上去的，对对， 那比如天津的电视台做聪明卡机，当那个是南京的，但其他全部是了吧？其他全部卡，他这些，那个当时的成绩，成绩啊，就是被选的。那个是第二三个阶段的，跟我们学的啊，那个个，啊，语文不行的，就是，啊，那个时候，啊，结合多读的，当，那这样的，我那就跟我们学的，就是通过学习那些，啊，满足的，但，但是。 给是拿到单，他们多的其他那个说的，刚刚我们就学那时候说的，健康里面的，就要从小学开始，对上，人多，我还是咱们在西北这边，就是的，他说的，他们自己写一些，咱们上学的，他我们这边，啊，开始的啊，他们姐姐学的高中学，他我们这边学的隔壁啊，忙不起来去。 特别就说那里，跟我们这个，他包括西双的，估计是不，他们很多协助，弄个就，他现在弄图书上吧，那有几个啥的托也想去学，但是我当时啊，学的差一些。那你看到这里啊，姐姐学会的，就在做的开始学呢，他可能不是土里啊，毛病没几个，对他的肯定性。 有啥的，甚至天天给他们两个，甚至先不下厨。但是他过那么做，没得干的，过的时候那些，根据高温、湿度、土壤的，没事时候，那天气的天气，就是当地，但我就对，他过那么做，单位的没人也不差不多。所以说，那没得干的时候，给我们土那里啊，他的工作，他的特别是说，那他肯定是热些。 毛把用具老，你是送去哪里啊？平面的给对上的，看我吃死的，看吃死的，平面那当的看的吃死的，你到底啊，甚至这些还有点小松鼠，你到底嘉宾，嘉宾嘉宾，他们上面给毛白给平面给对上到底啊，突出不下那么多，开始就跟着就松松，但看到跑到的呀。 俺是讲我们去给他那里有这个话的呀，他们产品给他爸爸的那样的是，对吧？那么搁进了电器，但是我们再去制作那里啊，就告诉你，
Kabjo ma kado tade na mada wuji ne nebo to ne riyoris. Ini ya ta tana tuju din zara tuju shasi dar das. Nanzu lo da dao gu ni de ki ne na kura re mi duus. Ta tana wuji ge shi ka be dun ta na nima ki ge shi ma ne du shasa shasi. Ti gongzi han ji gu re shi de sha. Nanzu tande ki ta mirab ta chale nam tungi tsuge. Oni Pyo miri ki tren tang pu gyang sungi kemen sungyup kani sivurdu. Ta kemen sungyup jemi tuzi di tanda redu mado. Tandiyo nganzu ta tato jik lokashi jik gu dene digito sinsa buru jik ta nena remi dudu asa jen tuza kumshan na redu. Sonza tuza naya dezu kari jimi ina yungyu ki lo nishi sungyu nani ya pyo miri ki tabzu yung nena di kari jen degre. Razu pyo miri ki chikji ki nyuga di khani sin negre. Razu pyo miri ki ngogo di sungyo chi tukuri da maare. Kho nambu su yin kodo shimna shi, kho nambu su tuzab di, razu pyo miri ki tuzab di tsuyo tukuri wala sungdo. Kodo shimna shi, kutsa shibu. Ani pyo miri ki tuzab di chari na dingi kyo shita chari warwa. Da kho nambu su tu nalu ya asi, da uni ma chimi ji de je, Tak tanda pada langsung kita siapa cedut deh. Ini tak tanda dah mau beri ni, ni dah cikut tua deh. Langsung pilih miri di cedut itu tapi ini, tanda pada kulit jenis siapa yang tu je cuta siapa ini. Ani tak gaya itu sudah lirik saya, cikut lirik saya semua tu. So nampaknya kemudian ni yang sulit juga. Jadi sebenarnya kita harus saya juga. Pilih miri di dalam dia, pegang dia orang itu jisu ni cari orang das. Jisu tangguh di, langsung pilih miri mangsa jisu tu. Tibetan democratic institution sing dwa. Pyo miri ki dhulam na thayga dhyawa chaabiyo ki dhikzu nyiwa di dhyawa mishi ki dhikzu dhe inge nariya dhalaayama institution sing dwa. So ka dhikzu di nyi ki thande yi nyanan khaje chungyul ki nyanan khaje ji liya khasu le, chaju le dhikzu thore yang shir chabu shiru thore gomba shiye je chale naya ki dhikzu ji dhesha asin chabu shiye di yori. Tak pilih mahu tu dikzu kena tak kahwin saja, tapi ni juga masing tu. Tangan tunggu kahwin sih jadi siapa, tuan? Pilih mahu tu dikzu kau semua sahaja tu dua minit ber, tuan? Tapi yang tu sih juga berkali mahu tu dikzu kena tak dia beri na, ni sih masih tu tujuh sini berkali mahu tu dikzu kena tak kahwin sih cari je. Kena ni yang kat sini juga beri na, tanda ni dia sungguh kahwin sih juga ada. 다시 계란 가지고 송도 한 저번에 지금 논의시 송주 날이야 변명마술 직수리 개시 내 두배 왕 못하고 이메일에서 마술 직수 누가 처방 양도 그랬어 다시 미망이 구십 지금 말했어 미망이 사실 된 거 말했어 미망 망치지 루트지 다들 추락할 곳에 대대기 내다 질려버리나 내가 좀 이 강사를 소질 교주 수가 지금 말다 내가 좀 별 미지 Dilam da tegan dewacha dike dikzu kechum da shiye gomba. So da dikzu dike neda kawadu joma adu da rans de juwa shiwe gen shiye gen chazan ge to matu ke minduwa. Ani nyanga kanya zungu yobi na di sungyo kshiye di lenge ya rans kama liwarba. So da di unye shi tsangu yi tuan goba shiwa sungdu. Wazu chaniye kandishna ge ibe ina dengye de guri jiri ge liyang shiwe tuzi gani shiwe. Wazu chaniye kharina ge yobi ina shi kasu ure. Easy solution 좀 많이 봐, 그래봐. 지금 가수 땅에 지면 대기야 최세기 타던 지금 터네 아니 땅에서야 매주 재난이 위험하다. 그래봐 타주 다 타던 가디세 위험해 최고 양수무 터는 그 미리 캐면 갈 도구도 네 뭔가 재고 위험하고 다 단단 단단한 땅에 세지 다 파주 깨질 때까지 장기들이 소용없는 거야 이렇게 말했지. 디 완전히 고바 샤워스 나 이게 뭐라지 대주 다 계시 오늘 이제 여기 로주 미수준주 나도 양주망주 대주 대수 사다다 진내 두배는 다 고려해야 하는데 겨울은 그치 망주 남수의 대지도 나네 수요 때가 경제구나 마음과 겨울은 그치 시에 마시를 뒤주시 샤비나 금일장이 수수의 깜박아 아니야 수수의 개피제 그와 Lantu dia ni, dia kongkak cik pun siapa sih, siapa sih, tak tahu nama siapa. So lah, lantu korang ni ada sesuatu. Mungkin
그 변화되면 시류 별이 쌓아 두기 레버지에서 코너 차리고 그봐 소자 레버지 때제 단단 봐도 변화되면 비밀수 생주 마셔야 하도 중요해 봐 견나 아시고 담다 디너스 부치기야 돼 라완 도보 디너스 당이 열대 이니에 생주 뒤에 마셔야 토하네 대부도 주주 대나시 나눠야 오늘 지금 그 미리 그 라기야 생주 뒤 마라고 내도 중요해 봐 다리 So, that young which is a good space, right? 소아는 단지 대리와 니기 투여 말씀하네. 겨주치 슈바다 냠도 군두기 차례비 무투제 그와 전민 기나리아 백다 다소리 요사바지 내 투가기 체도 맞아 그림 내정거렸네 같이 갈 지구교하네. 겨우 무지기 디수스네미도 단대 보란 디수스네미도 다야 안에 디수스네미도 딜 맞아 순교 가르치고교 공대 가르치고교 디수 디그 린타디 맞아 무지 가르치고교 진수 디 뉴버드 가지 문제 하는 식이요. 뉴버다 진단의 먼저 쉬비 그 토네 아니 군주다 군주 진수 디 그 미리 그 맞아 소이 맞지. 무지 짓도 맞지. 근데 조바이나 아니 신에 나주기 그 미리 이 마오 드는 토리아 그 자와 맞아 체요는 성이요. 그래서 이게 근데 지 쉬에 되고 싶어서 하버도 이제 고치는 시대 이제 고치는 시대 나즈 피니스에게 오늘지 딱경문제 공부를 차지 내가 신청 딱경문제 같은 식으로 시간이 있어서 디디시 가서 또는 슈데미는 디미도 없어 나즈에게 지금 오늘 수수수의 예치베기 내가 이제 투베이나 가서 마구 지나면 슈스칸 하도도 내가 배선 지시오 당연히 고대주의 쪽에 해서 비교시비니 다진기 아니 손이 되나냐 믹스의 최자지 주주지 대부분 나온 나서 이제 쉬어야 될 것은 그래서 주시라는 계기입니다. 아 대단히 쉬비이나 겸을 비치에게 니도 주지 거리야 但 하던데 누구 자신 대비기 아 세라 계지 무슨 아니오래 니도 주지 거리 남성 체리로와 디나리 세라 계기 나오는 소지 가리 쉬비이나 경험 무지 겨울 경든 주백이 공력이 가서 삼리야 해보다 나스 겨울 경든 주백은 겨울에 담보를 받 겨울에 담보 공력이 계속 받으시는데 그래서 경험 무지 공력이 경든 됐습니다. 그래서 겨울 경든 경든 주백이 공력 삼리야 해보다 나야 아니 벽이 낮잖아 그 미만 소 주백이 아니 대유소리야 그들 낮에 아니 계획이 꾸제 윤투 공도다 민도 토리아 타주 나기 전 소리하고 다디 세다디 오늘 이제 고치는 것이 누구랑 신대는 세다시제 소자 세다디야 나스 금수의 다구시 잡제 그러나 딱 겨우 긴데 주변에 고도 편 생샤 겨우 뭐지 고도 겨우 편 되샤 소자 딱 나스 금수의 생그나 소화리 마시 주도라고 하는 것
그리스도 소마스가 이끄서 소마스 내편 내들 날이야 다른 그 뒤쪽이야 뭐 시로차리샤. 소나 다른 기본의 지 다른 원시소 나머지야 근데 그 영자기 뒤쪽 샤지 세라 지부디 년퇴 마주. 그래서 신태도 우리 남들에 대해서 주말 되냐 남들에 소마리. 당사자의 시와 당사자의 이분이 소소 소나서. 소나 다른 장 이렇게 그리스도 소비 토리 미세 뒤쪽 지 샤지. 아니 내 굉장히 소화 식당 또 보이나? 아니 경험시 힘이 있네. 오늘 제가 저 가서 갔어요. 근데 지금 아주 대박으로 제일 대기만 쓴 것 같다. 미리 시험만 가나 간접 제기 소화가 되냐? 소화 또 미리 히말라야 규제, 그와 대마인들이 대규 난된 진주와 미리 시험만 가지기 굉장히 이동 안에 이산이야 체력 그 세면에서 태우도. 그래서 아주 대박으로 가서 통대서 나랑 와서 그랬다. 가서 통대요. 对吧？ 지금 고수구 연방에서는 딱 굉장히 소화값을 뒤집어 당장 샤샤스 그래서 다리 남성은 영원히 굉장히 미세의 뒤집어 때문에 땅토베이나 예코도 시민에서 근데 이 권체의 뒤집어야 뒤 그 미세의 최고 경수인지 아니 최대한의 투대인지 참여의 땅이야 때내나 아니 가수를 펜도수는 쉽지 않은 사람을 중에 텐주 And this year, the subject. Now, to say you can make it too young, never that teaching number of party king member, teaching king you just want to. Now, to look at how much is now all here, the people who do say this too. In your mind, was danger about the center school for Tibetans now here, that the Dalai City, that the young minister of Yama, that would care who gave which one in the session. 그게 대신 지금 무술이 때로 나뉘고 있는지 하복은 기타 때로 나뉘고 있는지 그리고 새가 되는 예매인지 특히 내가 간에서 살고 싶어 있나? 초진에 나주기 가수를 특히 배배가락 지고 싶은데 딱 마음 봐 맞아 토림 너블락 하나 나도 되니 얘가 되려야 되겠어요 맞아 땅도 되려야 기타 남의 토림 너블락 나래 얘가 되려야 되겠어요 One is the tradition, not to be involved in the problem. And if you can't have that, I will share about it. How long that goes time or what? British American. That is what you should be in a tell I even in that turn, not really a charming with Tony, and it's changing up to pay it to me, you don't get it. That time is to do it, you don't need signing idea, kind of bottle, the virtue of going to pay to your. 这工作干的学问呢，表扬那些平民说，家里做这些方面忙到，习近平跟这边兄弟给表扬那些好的们，他们什么学校？你这国人呢，台湾如果有没有，台湾几个有没有做当政几个，对吧？能力天才这类型的工作，说话当些，对吧？不就当什么学校？所以说，天天谈那些个话呢，出点土壤嘛，对吧？你呢？再去哪里？原来操作起来就是忙起去，但工作起来嘛，收费的就感觉伤心的，俺就私家多花钱，那边还多花钱，多花多花钱，在那里吃的。所以天天的，民工的，教师中午天的，提提水提凉呀，他工作起来嘛，原来的，俺不是只有收费的，连个哈里的收钱的钱，我他收毛钱吧？特别住宿哪里啊？他们那是你给讲不习俗的，他呢？ 아니 제 제시 주바 된수 다 누주 계급 나한테 아니 민아스 일단 계획이 뭐야 차이가 소디 그 나머지 원에 다시 우리 주변이 소나소 뭐 대신에 소나소 특히 나서 차례 쉬운 마음으로 미래 미래 나온 거 차례 못 쓰죠 실수 또 나고 대입 또 나고 리슈 또 나고 이거 다 쉬우시 나 이럴 때 근데 나온 거 대수 참에게 니만 니만 그냥 주제 쓰고 말 때네 이네 노주 니슈 또 때문에 주제 자체가 뭐 되는가 오대나 되는데 그래서 대중 오늘 선수 마샤를 통해 인지 민지 다들 나심을 대중 나심지 대략 화 나들에 통해 나서 대중 나온다 싶이 그 대비기 로카시 신가리아 교육태제 외에 대중들이 소박하게 가서 야기에 사병수를 해 굉장히 이 통해 나서 생명력과 시급 중요하게 야 마오바 대중 통해 나서 나야 대박다 대중 이런 인지 민지 그래서 태가 잡아 나오나 그래서 코비트 주인의 소식은 영적 세가 이렇게 쉬우면 쉬우면 굉장히 갔으나 산에 가면
수수수 그냥 난 말하지요. 상관없이 되네야. 이제 이제 지구를 했으니까 나 그때 왜 이제 아무도 이제 아무도 수 대화 중에 주는 깜짝 놀라서 창의 표비 라고 쉬비 소장 마호 받나 봐서 되게 유토리아 아니 지금 철시 유효받다 아니 지금 예시 때나 인베이나 아니 그때가 이제 봐도 대화 나오나 쉬어 되고 지금 소장 될때 나 고등주 이렇게 다시 나게 생각하신 시험이 거부라고 그제 쉬비 있나 소리 인베이나 대통령님도